Hnub no na, peb tuaj mus ua si na, me nyuam coj peb tuaj mus saib lub vas Suav nyob rau teb chaws Australia no. Kuv muab thaij tso rau hauv no, nej caum qab kuv na, coj nej mus saib. Tuaj teb chaws no luag tej nyuag kev cai luag ua luag txawj txawj ua na, peb Hmoob tsis txawj sib hlub. Leej twg txawj ua neeb leej los sawv daws tsis nyiam, leej twg ho ua nom ua tswv txawj ntse los lawv tsis nyiam li. Lawv tsuas yog nyiam tus neeg uas siab me me xwb na. Hnub no kuv tuaj thaij qhov no ua ib zaj keeb kwm rau sawv daws saib hais tias peb los ua neeg nyob peb twb muaj niam muaj txiv thiab peb twb muaj nim no nom muaj tswv, peb twb muaj peb li qhov chaw, peb twb muaj peb tej neeb tej yaig tsa tau tib neeg sawv, cas peb pheej tsis hlub li lawm. Muab xav rau peb cov niag Hmoob mas tsis txawj xav li, leej twg txawj ua neeb leej mas lawv hais tias neeg vwm, ho yog leej twg los sawv nrhiav peb Hmoob txoj kev cai mas lawv hais tias tus no mas yog tus tsis zoo, es luag yuav muab tua lauj, luag yuav cem thuam li ub li no peb tsoom Hmoob. Nej leej twg hnov kuv cov lus ces nej pab tsa tsa tes txhawb nqa kuv thiab. Nej ho pab muab share share mus kom thoob plaws rau sawv daws nawb. Peb tuaj txog lub teb chaws no luag mab luag Suav Thaib lauj, Suav lauj, India lauj, Nyab Laj lauj, luag yeej muaj luag vaj luag tsev zoo, luag yeej muaj luag kev cai, luag yeej muaj luag khauv tshawm. Peb cov Hmoob mas tsis muaj ib qho li ntag na lawv na. Peb cov tub tuaj mus ua si nawb. Cas kuv tsis nco qab nqa kuv txoj xaim hais lus ne, ces hais lus thiaj phem tas zog na. Coj nej mus saib nawb. Pais lawm, peb mus saib lawv lub vaj, peb yuav nkag lawm hauv nawb. Peb Hmoob tsis txawj sib hlub ces peb tsis muaj teej muaj tug nawb. Peb yuav mus, ua cas no tuaj tsis laib los? Peb tsis muaj teej muaj tug tab sis peb tej kev neeb kev yaig zoo tshaj tab sis peb tsis sib hlub li. Peb tsis txawj sib hlub, peb tsis txawj teev hawm nawb. Luag mab luag Suav mas luag thwm thwm os, tau luag muaj nom muaj tswv muaj teb muaj chaw na. Ho peb ces peb tsis thwm peb Hmoob tej kev cai li nawb. Tam sim no kuv pom es tim Thaib Lis Txais lawv los mus ua peb cov niag mlom thiab tej nyuag niam nkauj ntsuab lawv tid. Ib txhia Hmoob twb hais lus tsis yog lawm. Peb cov Hmoob tsis, tau mas twb xa rau ne. Peb cov niag Hmoob es twb tseem tsis nyiam na, muaj ib txhia mus tuaj yeeb ncuab taug na. Ne xav luag teb chaws luag nav thwm luag tej kev cai Hmoob ne, ces luag txog qhov twg los luag yeej tsis ntshai txog luag tej kev cai ntawd, luag yeej ua luag. Tsis zoo li peb cov Hmoob ne. Kuv coj nej peb mus saib hauv lawv lub tsev na. Mus ua si saib lawv lub tsev os. Kawm luag mab luag suav ne. Ua ib tug mlom loj nyob ntawm kev thiab. Kuv muab sawv tes thaiv rau lawm ces tsis pom lawm. Tej no luag ua no luag yeej tsis muaj nom muaj tswv, muaj teb muaj chaw, luag tsis ntshai li yus mas tsis yog li. Nyuam qab pem ntsis no. Npe npig os, ib tug npe npig me me ib yam nkaus koj thiab no. Npe npig. Nej peb mus saib ua si ne. Nrov kuv lub as. Ua si os, saib thaij cov tub nyab thiab thaub laus lawm ne. Nej caum peb qab na, tsa tes txhawb nqa peb na. Kuv thaij kom ntau ntau ob peb thaj, peb qhov pib tuaj ntawm hauv paus xwb os. Qhov no tsis yog as. Qhov no twb twm kev ne. Peb pem qhov no nyuam qhuav yog ntawm ncauj ke xwb. Saib yog coj nej mus, koj tsis los na nyab. Tuam ntej mus dab tsi lawm. Cov neeg thiab peb haiv neeg mas xwb hwm yus. Ua yus me, cov koj quaj lawm thiab os. Tsis txawj hwm yus tej kev cai dab qhuas ces yus thiaj mus puv ntuj puv teb ua lawv lawm. Yus ntsia luag tej ntawd no luag ho zoo los luag yeej hwm luag tus neeg, luag yeej hwm luag tus nom, luag yeej hwm luag txoj kev cai. A, los ne, me awg quaj quaj lawm ne. Me awg quaj quaj lawm. Me awg quaj quaj lawm. Peb yuav mus saib lawv lub vaj hauj sam na. Tshuav lub no tas peb tseem mus lub zoo puag tod. Lub no mas tseem yog lub me me xwb na. Thib ib xwb na. Lub no tsis muaj neeg twg tuaj coob. Tuaj hwm lawv tus niam. Luag tej yog, txog luag muaj teb muaj chaw los luag yeej txawj. A, los los no ntag. Los los, los los. Pais hauv, yus pais lawv puas pub yus pais hauv? Kuv tsis hawm lawv qhov hauv ne. Kuv tias yus tsis pais hawm lawv tus niam es huab tais Suav hauv ne. Tsis tau pais hauv seb lawv ua. Pais xaj nis rho nyiaj. Cov no yog cov lawv tso khoom os. Tej zaum lawv, qhov no lawv pais hauv lawv tso hnab tej os. Ntxawg yom, qhov no lawv ev hnab ces lawv tso hnab pob. Koj ev hnab ne. Luag nyob teb chaws twg los luag yeej ua, luag muaj nom muaj tswv ces luag ua li cas los tsis txhaum. Ho yus mas yus ntshai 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 no ntawd, yus tej nyuag kev cai mas yus ua yus tseem nkaum xwb. Ib yam li ua neeb ua yaig tej mas tseem ntshai tsam ntshoo luag es luag tuaj ua plaub ua ntug rau yus ntawd. Peb Hmoob tsis txawj sib hlub ces peb Hmoob thiaj li muaj tej niag teeb meem uas ntxhov siab no. Lub tsev no lawv ua loj kawg, tshuav lub loj siab siab puag nrad, peb ncig lub nrad thiab. Tuaj teb chaws no tau pais ncig ua si nawb. Coj nej mus ncig ua si nawb. Qhov tom koj ces nroos nroos no, puas tag qhov puas tag, nce puag saud. Muaj ib thoom siab puag saud, mus puag saud. Tab sis cab tsis laib ntawm koj, muab niag me nyuam liab nqa mus kev ces ub ntawm koj nqa kiag ntawm tes xwb mas ntxawg. Siab saud, ib ntsis peb nce mas nce mus saib saud. Ib ntsis kuv coj nej nce saud os. Yog thaij li no ces ib yam li kuv muab tso rau hauv YouTube ces tej zaum hnyav tsam kuv ua tsis laib ces mas rau thaij ntxiv os, peb mam li saib dua na. Teb chaws no txog tav no mam li tuaj mus saib lawv tej nyuag vaj no tso rau nej saib nawb, niam txiv Zeb thiab niam Vaj, nyab Vam, tais Vwj, niam me tub nej na. Nce tej no peb mam li mus thaij rau tej qhov es zoo saib, rau nej saib os.